Selamat pagi saudara-saudari. Sekali lagi kita bertemu untuk melihat dan merenungkan Mazmur 140 sebagai permulaan pada hari yang baru ini, ya. Mari kita mendengarkan Mazmur 140. Luputkanlah aku, ya Tuhan, daripada manusia jahat. Janganlah aku terhadap orang yang melakukan kekerasan, yang merancang kejahatan di dalam hati dan setiap hari menghasut-hasut perang. Mereka menanjamkan lidahnya seperti ular, bisa ular senduk ada di bawah bibirnya. Peliharalah aku, ya Tuhan, terhadap tangan orang fasik. Jagalah aku terhadap orang yang melakukan kekerasan, yang bermaksud menjatuhkan aku. Orang congkak dengan sembunyi memasang cerat terhadap aku, dan mereka membentangkan tali-tali sebagai jari di sepanjang jalan. Mereka melalu penangkap terhadap aku. Aku berkata kepada Tuhan, Allahku, Engkau berilah telinga, ya Tuhan, kepada suara permohonanku. Ya Allah, Tuhanku, kekuatan keselamatanku, Engkau melindungi kepalaku pada hari pertarungan senjata. Ya Tuhan, jangan penuhi keinginan orang fasik, jangan luluskan tipu rencananya. Orang-orang yang mengelilingi aku meninggikan kepala. Biarlah bencana yang diucapkan mereka menimpa mereka. Biarlah dia menghujani mereka dengan para api. Biarlah dia menjatuhkan mereka ke dalam jurang sehingga tidak bangkit lagi. Berfitnah tidak akan diam tetap di bumi. Orang yang melakukan kekerasan akan diburu oleh malapetaka. Aku tahu bahwa Tuhan akan memberi keadilan kepada orang tertindas dan membela perkara orang miskin. Sungguh, orang-orang benar akan memuji namamu, orang-orang yang jujur akan diam di hadapanmu. Ini satu lagi mazmur yang memberi satu gambaran kepada orang yang dalam keadaan dianiayai, khususnya hampir kebanyakan mazmur yang ditulis oleh Daud, kita boleh lihat adanya dalam doa dia menceritakan tentang apa yang dia hadapi, khususnya waktu dia menghadapi serangan-serangan daripada musuhnya, Jadi ini kita boleh lihat dari mazmur ini adalah satu gambaran di mana dia mengenai Daud. Jadi dalam Daud dia berdoa kepada Tuhan dalam 5 ayat yang pertama itu. Dia katakan, peliharalah aku. Dan juga waktu yang sama dia minta juga pertolongan daripada Tuhan. Jadi dua perkara ini, waktu dia menghadapi serangan atau menghadapi penganiayaan daripada orang-orang musuhnya ini, dia mengatakan Tuhan peliharalah dia, dan juga supaya Tuhan melindungi dia. Ini dalam doanya, supaya dia dapat menantangi segala apa yang dia hadapi daripada musuh dia. Lepas tu dari ayat 6 hingga 11, dia mengatakan, khususnya dari ayat 6 ke 8, dia mengatakan bahawa supaya Tuhan menjaga dia dan luputkan orang-orang yang jahat ini, dan juga supaya Tuhan akan menghukumi orang-orang musuh ini. Dan akhir dia berkata tentang Tuhan, macam mana Tuhan akan mendengarkan suaranya. Ini memang kita lihat macam seolah-olah kita dapat menggunakan namanya Tuhan untuk menentang musuh kita. Bukan. Ini bukan hatinya Daud. Hatinya Daud waktu itu, saya percaya, di mana dalam keadaan yang terdesak itu, dia tidak membalas dengan ketagingannya.
tapi dia serahkan semua itu. Biar siapa betul ke salah, tapi dia serahkan kepada Tuhan, dan biar Tuhan yang memberikan keadilan kepada dia. Jadi saya percaya ini sebagai satu permohonan di mana kita boleh berdoa, Tuhan akan melepaskan kita daripada orang-orang yang jahat itu, ya. Jadi saya mendorong kita semua, apapun yang kita, siapapun yang kita menghadapi, musuh-musuh ini tetap ada di sana, di sekeliling ga ataupun di dalam ga. Tapi yang penting adalah kita harus tahu macam mana membalas. Di sini dalam Mazmur ini, dia telah memberi kita satu gambaran yang begitu jelas sekali. Apakah yang boleh musuh itu lakukan kepada kita, dan apakah yang kita boleh lakukan terhadap musuh itu. Adalah kita tahu bahawa apa yang Tuhan boleh lakukan kepada musuh itu. Jadi ini doanya bukannya kita ada satu senjata. Ini bukan senjata. Tuhan tidak mahu kita berperang. Adapun kita melakukan, malahan Yesus mengatakan kita harus berdoa untuk musuh kita, mengasihi dia dan berdoa untuk musuh kita. Jadi saya percaya ini adalah satu prinsip yang penting untuk kita menghadapi apa yang kita alami daripada musuh ini. Tuhan sentiasa berada di sana dan dia akan tolong kita. Amin. Ya. Saya suka ayat-ayat terakhir itu, dia kata, aku tahu bahawa Tuhan akan memberi keadilan kepada orang tertindas dan membela perkara orang miskin. Sungguh orang-orang benar akan memuji namamu, orang-orang yang jujur akan diam di hadapanmu. Ya. Jadi pada waktu yang sama dia minta perlindungan terhadap orang-orang jahat, dan dia tahu sebab keyakinannya, imannya yang ada, dia tahu Tuhan akan melakukan dan membebaskan dia. Itulah yang akan membuat dia tetap memuji Tuhan dengan setia. Jadi saya mendorong kita semua belajarlah daripada Mazmur 140. Dia seolah-olah sama tu dari 140 hingga 143. Besok dan lusa mungkin kita akan mendengar sesuatu yang agak sama. Ia adalah satu keadaan di mana dia cuba meluahkan perasaannya kepada Tuhan dan minta pertolongan daripada Tuhan. Amin. Ya. Jadi marilah kita belajar daripada Mazmur 140 sebagai satu tolongan yang kuat kepada kehidupan kita, bahawa ada caranya untuk kita menghadapi musuh ataupun kejahatan ini. Amin. Nah, hujung minggu sudah tiba, di mana sekali lagi kita akan membuat persiapan khususnya untuk kebaktian hari Minggu. Saya mendorong kita semua, kita harus kembali dengan secepat yang mungkin. Yang bolehlah ya datang untuk beribadah. Jangan risau, di sini kita memang sentiasa ikuti SOP yang ada. Jadi bagi anda yang boleh, anda harus datang. Memang kita boleh lihat dalam tarian, di mana ya ada secara langsung kenapa saya mau susah-susah ke gereja lain tu. Kalau datang ke gereja, suasana dan juga perhimpunan itu, persekutuan itu adalah sangat berbeza daripada apa yang kita ada di hadapan TV. Dulu kita di TV sebab terpaksa. Sekarang kita ada pilihan untuk datang ke gereja. Datanglah bagi anda yang boleh, ya. Jadi berdoa kepada Tuhan. Saya juga mendorong supaya anda akan menerima satu kekuatan dan juga keyakinan untuk datang beribadat di sini, supaya kerinduan juga itu akan dibangkitkan dalam hatimu untuk datang beribadah pada hari Minggu. Amin. Ya. Jadi Tuhan memberkati, ada hari yang baru. Sekali lagi, orang bilang ini kan Jumaat, ya. Jadi kita harus yang kerja, carilah peluang untuk memuliakan Tuhan, supaya kita berhenti dan berehat
untuk minggu ini. Dan yang lain yang masih belajar dengan baik-baik, supaya sentiasa kita juga melakukan yang terbaik kepada Tuhan. Semua dalam kehidupan kita, inilah peluangnya. Tuhan mau kita habiskan minggu ini dengan baik sebelum kita dapat beristirahat di dalam Tuhan. Amin. Itu yang kebaktian yang telah siap dan menanti kita. Amin. Tuhan memberkati, di mana Tuhan akan sentiasa mengikuti engkau dan melindungi engkau. Amin.